Welcome to Kwagwanji Malawi YouTube channel. Aba tupasilanika ne mawina yemwe akuonesa mkulu wina Charity akufusa anthu pankhani yakalembera wamafuti komanso kufusa kuti azavutira ndani kodi izi nzululidwa mkachisi. Tatiye ntiunelera video imeneka ndipo tipeleke ndemanga zathu comment section. Kuli Masako ndiye mwina ndifuse kodi mpingo talembetsa to mwakonzekera kudzavota pepani ngakhale muli mpingo ndifusabe tidzavotera ndani ngati president tidzavotera ndani ngati president nanga ndipitizeni nanga ngati MP tidzavotera ndani president mpaka na 27 uovu tikufuna zinthu zosintha ulendo uno sizotira mina ndinachitira mbuyo sikuti zimalapirira mbuyo koma pano tangolezera giya ina ngati MP ulendo uno musakaphonye atsogolere ngati mulipo andale tiyeni tisaphonye pakabwera ma primaries ndi zina zotero mwadziwa kale zochita zake.